Karbi Anglong Autonomous Council 2017 lapen 2018 dihinan ingkan aphan 2,340.50 lakh atangka kapalong. Number 9 Amreng Constituency Mondol Youth Congress Abang Pubang Piatum Arpupen Kaceo. Irrigation asai Kamalong Kacupang Lim Aputang NSM Atumpen Perangke Amai Kangni. Kardom Nili Karbi Birdathan Bang Sami Durmi BP Non Arjikta Birtang Tonpen 2017 lapen 2018 Karbi Anglong Autonomous Council dihinan ingkan aphan 2,340.50 lakh atangka panong pontanglo. Akimi dihinan ingkan aphan phan ingkoy atangka Assam Sarkar pen pabat pontu. Karbi Anglong Autonomous Council amai Pumate Chairman BD Singh Tokbi Chephem Pupen kepadupon 227 ang deng Karbi Anglong Autonomous Council session along dihinan ingkan aphan CEM tuliram rong hangahin pen C 2,340.50 atangka panong ponlopusi session along pangdakpon akimi dihinan ingkan aphan Assam Sarkar pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kuti pokep kerap kepialam talang li budget alam theke jaya lok budget apon tu district budget aphan 54,778.62 lakh atangka lapen GAD report ta session along Chedon Sar pending pontu Karbi Anglong along Akimi Science College Kibi Ponji alam ta session along Lampe Paklan Assam University Dipu Campus apan kuti si atangka dihinan ingkan along panong pono session along MSc Joyraming Leng Rotoning Tila pen Samson Tisu penan parta MSc atum Chitong Don N session ke pangcheng Chia Prang Carly Tang Onjon Teron Chondro Busumatari lapen Dr. Sarsing Terang atum aphan alamakam kimoda Hey culture school sahin lahi kupusi panchong kurjima laso kambangke ini tumban ala so pangbar da artata tingke Chairman Seven. Kedua kemudian saya hobok. Rata kami lagi. Nanti macam ni di pagar, ni dikenal cerah tentang orang Islam. Customary law. 9 number Amreng Mondol Youth Congress Committee atumpen Thereni Paikre Troxy Arni Angton abang pu abang piatum arpupen cheopon lablopusi arpuga cheopon Mondol Youth Congress amai pu Samson ingtipen birta pachatakpon West Karbi Anglong Havar Jerukindeng along kedo 9 number Amreng Mondol Youth Congress Committee atumpen Thereni Paikre Troxy Arni Mondol Youth Congress ipen chotkali primary arpupen ta cheopon lablopusi alang litumpen birta pachinipon Alang litum arpu kaceo iya teke non kedobo Mondol Youth Congress ayatum aphan Thangnat kepachini avepin pen joy pen akimi Mondol Youth Congress ay keseng Amreng Congress Mondol mai phubang hi dokok komat aphan lo ratatum ahok kehok po labangso agachok che alam the Youth Congress atum parpu pe lapen parpun e lapen anparta Amreng Constituency Congress Asong Chapo Kachekrong atumpen Mondol Youth Congress atum aphan kaiketa lang rob lang plot ke chachak on e lasi lason thom alam thepen ajok si Congress ai cheonang koklo lapen Congress a party along amatsi dodun thekthelo pusi alang litumpen birta bachatakpon Karbi Anglong Autonomous Council angka ngalong irrigation asai kamta AC kit hitan asai kamlo bangso asai kamalong kacupang lim alam ki kejuji kalisi apiong nang batpon bom lang bangso asai kamalong aningkan wang setame lak atangka kacupang lim ponji aphan kalili kalanglang sorkar aphan paklang pontap si tangka ke joy kacupang lim ponlo pusi NSM atumpen pherangke amaya long pangdakpon Thereni Paikre Troxy Arni Kangsa por Paike Thoma por Difu Press Club along Nagarik Suraksha Manch Ahin Pen Pherangke amai kepa Pherangke amai along NSM amai Pu Mahajan Kro NSM Kongchun Bang Dharam 1000 Lapen Klemrap Pet Atum Chitong Dun Bangsu Irrigation Department along Technical Committee ke Seng Pondo Bangsu Technical Committee along Chairman abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Henlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM amat jongsi Technical Committee along ke dodun pulote lake kichupang lim ke claim GRBD binong lo Chirok toka rada tum kelang chari dun kri atum dopu abang ke matha
damkrang lapusons lo kalili kalanglang adim amen rong rup amen irthap irpru pen tangka ke panglim la pen ke dotang irrigation along amat selampon paprui paprai si lak atangka panglim lo langda pulote rikang nihong IS Keroni, Langve IS, Tamulbari IS, Sikaribe IS, Kanyayingti IS, Kako Basti along, ang Tug Apap IS, La Long Troxia Scheme abangke adim amasi ave lapen la Long Troxia Scheme along pen kadu kabe sikakuti thongke prapi ra lak pikebra suri inkoira nerkep atangka panong ponlo lapen bangso atangka abangke chupanglim deadlo pusi CM tuliram rong hangaphan pherangke amai along NSM atumpen akoi pipon যে আমি কেইমাহমান ধৰি আমি জলসিঞ্চনৰ বিভাগত বিভিন্ন আঁচনিৰ নামৰ ওপৰত আমি কাৰ্বি আংলং জিলা কাৰ্বি আংলং ইৰিগেশ্যন ডিভিজন সেইটোৰ আণ্ডাৰত আমি বিভিন্ন স্থানত গৈ আমি তদন্ত কৰিছোঁ তাৰ মাজত টোটেল আমি তদন্ত কৰি আছোঁ 210টা স্কিম আছে তাৰ মাজত এমাউণ্ট আছে প্ৰায় 1300 কোটি ওচৰা-ওচৰি সেইটো 210টা স্কিমৰ ওপৰত আমি তদন্ত কৰিছোঁ তাৰ মাজত বৰ্তমান আমি সম্পূৰ্ণ কৰিছোঁ 21টা স্কিম এই 21টা স্কিম আমি সম্পূৰ্ণ কৰা হৈছে তাৰ মাজত আমি পাইছোঁ সম্পূৰ্ণ সৰ্বমুঠ টকাৰ পৰিমাণ হৈছে 110 কোটি মান হ'ব Socheng Development Block Angkang Jiri Kindeng pen kilometer phoan kahelu rong monjur arong along 90 cm dia triple HP culvert kedeng ponasai piniar nianta patang pon pelang Socheng Development Block Angkang Jiri Kindeng pen kilometer phoan kahelu ongdunga towar long piniar nianta culvert kipipon nangji adimanta claim pon pesi towar bithe koirilo pusi KSYC atum pen rong rup arlo kahumri damahu thekpon long pusi KSYC Jiri Kindeng Area Council amai phu Rajesh Phang Chopen Pachini Pon Lapen KSYC asong atum pen Socheng Block Angkang kedo kachapang lemasai phu atum aphanta pang thek pon bom lo lapen kachasong chi aphanta chisik ding lo pusi birta pang dakpon birta pang kelapon si Kangton iglo lang igwam thakat news channel domi thakme kurwang thu